Hello, bye tai kitching song Norok joro nai manai sini muni kothok discovery sing tuwi phaika sini takuk je ki Debbarma ni channel ni bisingtei nok nugui manai nok naitok di o channel no kaham krengke Norok srengui manai asungno. Pari chung nalinai o area o sing tam discovery khaika tuma chamung tubuka eba tuma nangmung tubuka sing tamo tubuka sing abo video bisingtei nalinai. Pari chung oro man kha kosoi belaiken kothok pa pri Omo tamo awan duruk sakang ka gudorok sakang busuk thongnai le tibra sarok busuk songna rung asuken kahan. Pada hai manjuka chung oro mui masing nugo oborok hingka masing joraka beleken thayo kothok kai bono gudok sakale beleken thoguse awan duruk sakai tetam ka chana hinu pengi pan chai man ta bono ko o milok nobo ta sadi Norok aro ko soi bai mui masing simi thogo huni samo bai keng ngai ba milok on hala chikon ka thai tong wai obusuk janta ka obono kotomang ka kai basar ko phalgan ka bus lapmano nai di tai songi bu sai nai di neng buti system songi chana musung sai nai di abo tabo chini Tripura hawa abo popular ngai tung songna bo rengbai uta nahala busung naitok milik ngai tong bai sana so ko kerei hoi Jeng, awam bisingo jeng manja kain hari bolong bisingo bo jing bor cikon abo baksa borok mate maca saimia belai thogo abo tai ikon hari abo bo saile mano si songi rok sai mano je sanai borok rok baksa joto borok sai ta abo hai Hambai no jorani channel je naitok no naitok jaga ka share khlai di comment di tai like khai di tai joto no subscribe di ni no joto no koi jao